kumshumayela. Amen. Bagcina banganye imini bozibothi nasensinisiwe nje yasinda engozini. Amen. Amen. Kuyimntwana wethu lohlwa kulindo. Hallelujah. Amen. Umuntu osengozini ngavele kathanazwa hadiswa esaphila. Amen. That means bengagcilwa kange bengakhuselekanga but belondoloziwe. Amen. Hallelujah. Amen. Umuntu olondoloziweyo awumboni kube abesitalini. Hallelujah kanye usanqini. Amen. Umuntu olondoloziweyo umbona xa esengxakini kuthiwa mosisisila sehobe. Amen. Sibona xa utheni sinazo engqutayo oyayazi le. Hallelujah. Xa ligqutayo kubonakala ntoni? Isila sehobe. Xa ligqutayo wena ulondoloziwe awuzubona kasisila sehobe kuwe. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So lizogqutha ushiye kumile. Hallelujah. Amen. That is why always wathini lithi umuntu kaThixo unjengomthi omilisele phakathi naphakathi kwemithelo yamanzi. Amen. Hallelujah. Amen. That means umuntu ome endaweni enezikhukhula. Amen. Hallelujah. Amen. Ayithi ngumuntu okhukuliswe zizikhukhula. Hallelujah. Amen. Ithi ngumuntu omileyo phakathi kwantoni kwezikhukhula. Lo muntu akagcinwanga akasindi ngalakhi kwezikhukhula. Hallelujah. Amen. But ugcina kubetheni elondoloziwe. Amen. Hallelujah. Amen. So ukulondoloza komnye ukuba njani? Ukuba preserved. Amen. Hallelujah. Ukugcina komnye ukuba protected. Amen. Hallelujah. Amen. Ukugada komnye ukuba on guard, ugadiwe, Amen. ukhuseliwe ngesixhosa. Amen. Amen. So xa preserved that means ulondoloziwe. Uqondo lokugqibela lokuthini? Lokhuseleko. Hallelujah. Amen. Because abantu abagadiweyo efuneka kube khona security around bona, kube khona i-bodyguard around bona, kube khona amapolisa around bona abanjengo-president. Amen. Ebusuku ufika nedimoni elincinci elihamba lodwa. Amen. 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 Ufike nimnyethele esifubeni. Amen. Hallelujah. Amen. Umntu ekhala upresident. Amen. Nxa uzawuba yintoni ade akukhona inarhumani bingicingisa. Hallelujah. Amen. Inarhumani bazalana noba kwicingo lobani yatsini Amen. ngena ngaphakathi. Amen. Amen. Nokuthi jonga xa udlula ngam uzawubona uba kukhona ntoni ngaphakathi.